Gorzów w różowych okularach. Ten tytuł rozpoczął całą serię filmów, wideoportretów o naszych pasjonujących mieszkańcach. Co to znaczy patrzeć przez różowe okulary? No właśnie, patrzeć na coś optymistycznie, mieć pozytywne nastawienie, być optymistą, widzieć prawie same pozytywne aspekty życia, mieć optymistyczne podejście do zdarzeń, akceptować, marzyć, uśmiechać się, czerpać radość ze swoich sukcesów, ale również czerpać radość i cieszyć się sukcesami innych, mieć cele, mieć pasję. Rok 2020 zaczął się niezbyt optymistycznie i żyjemy w dość niepewnych czasach, ale jedno jest pewne. Pewne jest to, że wkoło siebie mamy mnóstwo pasjonatów, ludzi z piękną misją. To są nasi właśnie mieszkańcy. To gorzowianie, ludzie z wieloma pasjami, marzeniami, celami. Poznajcie zatem tych ludzi w serii odcinków, które podobnie jak te czasy mają zupełnie inną niż zwykle formułę i swój specyficzny klimat. Bohaterką dzisiejszego odcinka jest Wiktoria Korienko. Ma ogromne serce do kuchni ukraińskiej, gruzińskiej, w ogóle do kuchni, ale i do ludzi. Jest niezwykle sympatyczna, towarzyska, ciepła, bardzo pozytywna osoba. Wiktoria Korienko i jej restauracja Wiktoria. Zapraszam na wyjazd. Ja bym chciała Cię zapytać, Wiktorio, jak to się stało, że się znalazłaś w Gorzowie? Dlaczego właśnie Gorzów? A Gorzów to tak, wiesz, nie wiedziała, gdzie jechała. To nie był mój wybór. To była taka sytuacja, wiesz, związana z tym, że musieli wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Już tak postanowili, że będziemy wyjeżdżać z Ukrainy. Nigdy nie myśleli o tym. Ale nie dojechaliśmy. І так вийшло, що контакт знайшли чоловіка, який почав нам допомогти, і так задзвонили ми і приїхали ми. От початку він приїхав так на 3 тижні, пізніше разом зі мною, і я вже вручила за дітьми, приїхали шість разом. Ну, і приїхали на стало, децизію таки піднесли, що виїжджаємо. І щоб не вручити, передаліśmy там мешкання, приказаліśmy бізнес, щоб не вручити. Якби я не спродала мешкання в Україні, то мислю, що не дала б ради з такими тим, що було спочатку. Ну так. Я вже мислила, що якби мала де вручити, може вручила б, але не мала. Я ж не мала вибору. Мости були спалені, можна повідати. Для того мусили зачати так, вже фундаментальне. Так. Як народився тут твій помисл на ресторацію Вікторія в Гожові? На помисл на ресторацію то теж спонтанічне. У нас так можна повідати, що останні 3-4 роки то якась спонтанічність, яка виходить на стало. Вже так помышляли, очевидно, что мы мышляли о причемберстве, не удалось нам причемберство в логистике от початку, и мусили зачать все с початку, и працюючи в агенции праці тут и близко, то отцо день я ходила обох тей реставрации, как она там, и видела ту всю историю, как она працювала, как замкнули, как стояла пусто. Так. І так з коліжанкою один день йшли і мовили, файна реставрація, прикро, що замкнили, вєш, таке місце, була... я у Більмі був. Так, то була о бабці Нонці, так? То було по бабці Нонці,
Так, відділа, як już tutaj Роми виїжджали, Так. ну, już скончили вони з реставрації, так то ж не пішло. І так помирились ми і скончились ми на тим. А пізні вияснилося, що можна, можна спробувати. Ну і ризикнули. Ризикнули, спробували, бо то є не просто реставрація, не просто бізнес. Ну і спробували її реанімувати. Я мислю, що вдало ще на, ну, може, ми є ще не на самому кінці успіху, на самому початку, можна Так. повідати. Бо в такі часи ж приймались ми, умовились ми, що приймуємо з всіми там проблемами, з всіми там другами і так далі, а і будемо працювати, будемо то все виплачувати. Змінились ми тільки назву, змінились ми тільки кухню на іншу. Так, так. Акурат так. Ну, очевидно, мусили змінити кухню. Затруднились ми і поляків, затруднились ми і кухажу з Грузії, і українку, яка українське їдзенько готує, і кільнери, польські дівчини файні. Але, ну, такі ж, від початку, 1 мая тільки змогли відбужити. Бо в марцу мали ми такі проби. Так, так. Зробили ми презентацію всіх їдзень, які будемо сервірувати в ресторації. Macie też na Але stronie ні. internetowej, na stronie internet, Prawda? na Facebooku masz też, nie? Dużo zdjęć właśnie z restauracji. Teraz tak, bo nie mieliśmy takiej możliwości. Wiesz co, my tak mieliśmy taki pomysł, żeby в маю, там в кінці квітня, już зменшились ми дома сидіти, już мусили починати, бо абонентно мусили платити всі чинжі і так далі. Ну так. По локам, але ще і не сидіти вдома, не хотіли більше сидіти вдома, віж. Так, так. І зачались ми з того, що зробимо здінча, награми, покажемо, будемо розробити міні, і так до єсені зачнемо, як скінчить карантана. Ну і так вийшло, що 30 квітня зробили ми здінча, уготували ми, зробили ми здінча. Ну і так вийшло, що Каша Мічел тут прийшла так спонтанно з колегами моїми. І зробили здінча, і на Фейсбуку вжучили, що о, є, файне єдзенько, тоді спробували ми, сподобалось. І на наступний день вже люди питали, кеди відпарті. Ну, що, 1 мая відпожимо. Ну, відпожили ми, віж. І так зачались ми, ну, направду, теж спонтанічно, без приготувань. Ну, все, що планували ми, пішло відвротно. Спочатку відвозили ми, а пізні почали ми розробити міні. Наші гості нам мовили, що смакує, що ні. Ну, віж, трохи інший у нас вийшов формат бізнесовий. Такий, так, так. Не вірно, карантанний, або я не вірно. Трохи пандемії, ми все йде не так, як плануєш. Ну так. Але за півроку, już 1 листопада буде півроку, як ресторація діяла. Вже півроку. Вже півроку. Ну, яке було трудно було нам на початку зачати. No taki, bo też taki właśnie zaczęliście w takim trudnym czasie, w trudnym roku, nie? Także to też jest wyzwanie duże dla ciebie. Wiesz co, u mnie to nie pierwszy raz zaświadczenie, że zaczynamy z mężem w taki w kryzys. Tak. Bo jak idzie kryzys, to oczywiście dużo ludzi stracają. Але й мусимо мобілізувати сили і почати щось робити далі. Так, так. Не зложити ринки. І так вийшло, що досвідчення трохи мав з тим, щоб починати в трудний офіс. Нестети. Ну так. Ну, і для того, то очевидно, такого є ще трудного офісу не було, щоб було все нараз. Інший край, без застались ми по банкрутству своєму. Чинялись ми по банкрутству в будівлю,
Pandemia i No. jeszcze remont na Chrabrego, wiesz. Nie wiem, no myślę, że to ostatnie, co może być i będzie już codziennie będzie coś lepiej, nie Tak, gorsze. tak, tak, tak. Bo my tak też już mobilizowali wszystkie swoje siły, to cały zespół pracuje. Ja sama by nigdy nie dała rady bez wsparcia swoich przyjacieli i wsparcia naszych gości, tych, kto lubi stronę naszą, kto lubi nasze jedzenia i ogólnie tych, kto wspiera tym, co Tak. zamówia u nas, a nie w McDonaldzie, gdzie tak z franczyzą związany biznes. Dokładnie. Dlatego, no, dzięki ludziom, wiesz, dzięki Super. ludziom. A propos właśnie restauracji, jakie potrawy tam serwujesz? Jakie smaki królują w restauracji? Jaka to jest kuchnia? No, od razu planowaliśmy tylko ukraińską restaurację i mówiliśmy tylko o tym, że ukraińska restauracja powstanie, ale spotkaliśmy takiego fajnego kucharza, też spontaniczno, ale nic nie bywa w życiu Przypadkowo, nie? przypadkowo, masz rację. Wszystko nie przypadkowo. I akurat spotkałem z Sergiej Górskiego, który przyjechał do pracy do Polski i przyjechał jako kucharz. I tak wyszło, że poznaliśmy i mówię, ja gotuję, kupić produkty, ugotuję, spróbujecie, co ja umiem. No i tak on ugotował nam, że 40 osób próbowało. I mówili, rewelacja. Akurat gruzińskich dań, bo on jest Tak. kucharzem gruzińskim. Хоча працював і в Індії, і в Україні в реставраціях теж української кухні індійської, Бангладешу, і в Індії, в Бангладешу Бангладеш. працював, а в Батумі працював теж в реставрації і мав досвідчення таких європейської ще кухні. Для того вийшло, постановилися ми так, що наші клієнти нам, не, наші приятелі не перепрошують, як не буде сервіроване з тієї кухні, яку вже спробували один раз в нашій ресторації. Для того постановилися ми швидко, теж спонтанно не планувалися ми, що буде українсько-грузинська кухня в Ужові Бобрівському. І ніц не втратили від того, що зробили. А Фантастично. jakie dania cieszą się popularnością? Хачапурі в грузинській кухні найпопулярніше. Зараз акурат вручив Сергій з Батумі, з Грузії. Робить зараз сир свій, своїм приписам для того хачапурі. В українських дань, очевидно, же барщ найпопулярніший. Пельмені. Зараз провадзаємо нові смаки тих самих потрав, які сервірувалися ми. Так. Бо направду було жару на серце, як то у нас мовило, що змінились ми дуже приписів. Пробувалися ми, бо я не єстим заводовим кухарем, тільки готую так, як мама і бабча навчила. Так. Так само мої коліжанки, які зі мною почали. Заводовий наш кухар виїхав перед пандемією до Грузії і давав нам поради так само через месенджер, як ми з тобою зараз Ага, додамо. так. Для того, то, що здонжив навчити перед пандемією, то ми робилися, але мало. Зачалися там від 4-5 днів. А зараз вже робимо нон-стоп, щодня додаємо там 2-3 нових дання грузинських, українських, європейських. І щодня щось нового Сергій нам сервірує. Робимо здінча, виставляємо на Фейсбуку, Так. пригощаємо наших клієнтів, наших гостей, пригощаємо і питаємо опінію. Хто смакує все, хто мовить, що революція, заставляємо. Якби там було добре, то помислимо, ще буде дання дня, а потім помислимо, що ще полепшить.
bo musimy się adaptować pod smaki polskie. To nasze goście w większości to jest Polacy. Tak. Którzy lubią kuchnię gruzińską, którzy lubią jeździć do Gruzji, lubią kuchnię ukraińską, albo kiedyś babcia, dziadek gotowali i byli stąd. I to jest taki sentyment taki do tej kultury. Dlatego codziennie my robimy. Dzień dobry, witam serdecznie. Здравствуйте. Здравствуйте. Наші клієнти всякою за мене. Акурат в планах мяліśmy зробити такі настави, варштати кулінарні. Зараз, очевидно, то не здонжимо до кінця карантани, але варштати будуть, очевидно, бо дуже зголосила людей на варштати з робіння хінкалі. Були такі варштати, робіліśmy пироги русські. О. І не тільки русські, і вареники українські, то те саме, тільки з різними надіннями. Так. І файні нам вийшло. Боже, діти так і заангажовані. Відділа, може, на цих дітях. Відділа, так. Co byś chciała, żeby tobie życzyć teraz na dzień dzisiejszy, tak, w związku z restauracją? Cierpliwości przeżyć. Wiesz, ja ci pokażę tutaj, co dzieje, wiesz, na tym. No właśnie. I oczywiście takiej, ja mówię, że my na Marsie otworzyliśmy restaurację, bo to jest taki widoki, jakby to gdzieś na Marsie. No tak. Cierpliwości, żeby zdążyć to... To, co naplanowaliśmy, bo mamy jeszcze zamiar zrobić rolnictwo opiekuńcze. O właśnie, jakie to jeszcze masz plany? Mam takie marzenie, żeby zrobić coś takiego, może nie takiego masztabu takiego dużego, jak to było w Bydgoszczy. Mogę dać więcej informacji na ten temat, bo to jest taki projekt kropka. No tak. Jakby zachciała, to zobaczysz, to naprawdę bardzo ciekawe. Ale teraz mamy zamiar taki, żeby wziąć od nich takie więcej informacji, żeby zrobić tutaj takie połączenia z innymi stowarzyszeniami, no tak. Spółdzielniami, z rolnictwem, z opiekuńczymi jakimiś ośrodkami, żeby zrobić to w taki sposób, żeby ono jak jedna cała funkcjonowała. Nie wiem, to takie marzenie można powiedzieć teraz, bo cele takie więc dokładnie, ale nie wiem, czy zrozumiała, co na to chodzi. Tak. Bo ja po prostu już widzę, wiesz, dla mnie to jest na tyle już zrozumiałe, na tyle już ja to wszystko widzę, jak to będzie. Tak. No wiesz, jedno co, tylko wypuścicie nas z domu, wypuścicie nas, żeby my mieli możliwość między sobą, nie przez komórkę. Tak, tylko tak na żywo, żeby się widzieć, nie? Trudno, tak, jak nie można wirtualnie, nauczyć można, na przykład ćwiczyć nie można tam wirtualnie, tam, albo nakarmić nie można wirtualnie. No tak. I tak też, pomagać też trudno wirtualnie, lepiej robić to, wiesz, przy takich kawiarenkach, przy spotkaniach. Nawet widziałam zdjęcie, też mi się to spodobało, ja widziałam gdzieś na Facebooku zdjęcie, gdzie u ciebie właśnie w restauracji ktoś grał na gitarze, chyba było właśnie coś takiego. Tak, i to nie tylko można na gitarze. Można było muzyki posłuchać. Córka moja grała na gitarze, śpiewała tutaj. Ona lubi gra. I jeśli ja mam takiego przyjaciela, Przemyka Szulca, bas-gitarzysta. I on też tutaj zagrał, i ja wczoraj spotkałam się z nim i mówię, musisz zagrać tu, nie będzie gości, ale my tutaj postanowiliśmy, że wykorzystamy ten czas, żeby rozfarbować ściany. Nie mieliśmy możliwości, zawsze były zajęte stoliki, zawsze my byli, ja była jak szef kuchni, jak kucharz, jak pomoc kuchenna, jak kelner, jak, no nie tylko ja, i koleżanka moja Alina, która ze mną tutaj pracuje i to jest naprawdę więcej niż praca, bo my tutaj żyjemy, przeżywamy wszystko razem.
i biatka, koleżanka, i druga biatka, i Grzeszyk, i wszyscy, kto pomagają. Pomagają bardzo Kasia Miciał, Marta, Grzegorz, wszyscy, kto też wspiera nas tutaj. Także co u nas jeszcze dzieje tutaj? Zbieraliśmy, śpiewaliśmy, tanceliśmy. No. Też było. No, ale mamy takie zamiary, żeby jak skończę to wszystko, robić szkolenia z robienia różnych dań. Tak, żeby tak. Sergi pokazał, on, to dla niego jest pasja, dla nas restauracja jest pasja, dla wszystkich, kto pracuje tutaj. Jeszcze dać rozwój spółdzielni, żeby więc możliwości dać osobom wykluczonym. Bo naprawdę to jest misja taka spółdzielni i to chciałaby jej trudno to online zrobić, wiesz, bo ludzie potrzebują żywego wsparcia. Właśnie. Jakoś to rozwijać. Mam na to chęć, mam na to siły, mam na to, wiesz, jedno co trochę trzyma nas ten ograniczenia, których musimy. Tak. Ostatnie 4 lata. Nic nie mogę zaplanować, bo jak obudził się jak nowy świat, wiesz, i mówią, jakie twoje plany, postawić maksimum jakieś, ale co zdążymy, to zdążymy. Zawsze, moja babcia zawsze mówiła, że masz zamiar doskoczyć do księża, da? Na niebie. Na księżyc. Na księżyc, da, przeskoczysz, tak, wiesz, stawiam zamiar taki powyżej, tak. Żeby chociaż coś przeskoczyć. Dobrze. I co ja chciałam, no na koniec chciałabym powiedzieć, bardzo miło Cię poznać, naprawdę. Również, cieszę się. Mam nadzieję, że będziemy mogły się w końcu na żywo jakoś zobaczyć. Tak, zobaczyć, coś smacznego zjeść, napić kawy smacznej, a najważniejsze, że pogadać. Tak, dla mnie to też takie jak powietrze potrzeba w tym. Tak. W tym punktem. I... Dobrze, to jeszcze dobrze. To w takim razie dziękuję bardzo Tobie za rozmowę. Dziękuję. Jak mogła, tak odpowiadam. Bardzo super, ale wszystko ja fajnie wyszło. Chętnie jeszcze raz by powtórzyła albo jeszcze raz spotkałaś, żeby pomówić. Obojętne jakie tematy. Jakby miała taką chęć, to wezwoń do mnie. Ja bardzo. Jak najbardziej. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszego wywiadu. Jeżeli chcielibyście posłuchać jeszcze innych wywiadów z innymi pasjonatami, zapraszam Was na kanał na YouTube, który nazywa się Gorzów w różowych okularach. Na tym kanale znajdziecie nie tylko wywiady z najnowszej serii wideoportretów gorzowian, ale również wszystkie portrety i filmy z poprzednich serii. Także zapraszam serdecznie.